بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай мажлис дӀайолор ю вай марханна, суьйренна вай еш хилла йолу мажлис дӀайолор ю вай. Ткъа вай марха, вай ламаз дуьйцуш дара. Ламаза дозалла дийцар вай. Ткъа ламаз бехкамаш дийцар вай цхьадолу кху чохь жайни чохь деана долу. Ткъа вай ламазан куц дийца дуьйлур ду вай тахана. Ткъа ламаз куц вай хьаэцчул тӀаьхьа, цхьа отдельно видео тӀехьа, ламаз, муха олу цунах, га а гойтуш, ду-кх вай цунах. Иза записи Ӏожур ду со, иншааллахӀ, межиг чуьра. ТӀаккха иза хьан гур долуш ду, и наглядное ду-кх вай цунах, мел долу. Мел долу сунната, кху чохь деана долу, мел долу сунната хьахадеш. Иштта хӀума дийр ду вай, Дала мукъалахь. Ткъа тахана вай мажлис дӀайолош, 215-гӀа долу хьадис тӀе дӀайолор ю, окху жайни чуьра, жайни тӀехь хьош волчунна, тӀаккха ламазан куц аьлла, цӀе тоьхна дакъа ду яра. И ламазан куц а, элчанера, алейхиссалату вассалам, цу юкъахь беана болу, цу юкъахьа деана долу бӀогӀамаш, суннаташ, ваджибаш ду-кх вай цунаха. Оцу ламазца гӀуьртина долуш, ламаз и уьш ца хилча, кхочуш ца хуьлуш долу хӀуманаш хьехор ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха тахана дуьххьара Абу ХӀурайра хьадис ду, радияллаху анхӀу, яра дакъа дӀадолоша, дийцина долу Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, دخل المسجد боху, Делан Элча, алейхиссалату, межиг чу веара, فدخل رجل فصلى. Цунна тӀаьхьа цхьа саг чу а веана, цо ламаз долийра, ламаз дира боху. Оцу сага ламаз дира боху. ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه السلام. Иштта Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, салам делла, Делан Элчано салам хьаийцира боху цуьнга, цул тӀаьхьа элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам: ارجع فصل فإنك لم تصل. Яра, хӀун олу цунах, ала Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра, Ӏеламнаха, ламаз вон деш волчун ламаз, хьадис олу кху хьадисах, шен цӀе йолуш хьадис ду яра. Ламаз, ледар ламаз деш хилчун хьадис ду яра. ТӀаккха Делан Элчано цуьнга аьлла: ارجع فصل, вали хьайн ламаз юха де, ارجع فإنك لم تصل, ахь динарг ламаз дацара хьуна аьлла, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха ахь динарг ламаз дацара хьуна. Вали хьайн ламаз де, ахь динарг ламаз дацара хьуна. Ткъа цо хӀун до, хьала а гӀоттий, дӀа а воьдий, ламаз дан юха хьавогӀу иза. ХьавогӀу, ثم جاء فسلم عليه, иштта Делан Элчанна юха а салам ло цо, ткъа цо юха а олу цуьнга: вали хьайн дӀа а гӀой ламаз де, ахь динарг ламаз дацара. Ткъа иштта кхоуза олу цо цуьнга иза. ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق. Цул тӀаьхьа вукху дуй бу. Хьо вайтин Делора ша дуй ма бу хьуна аьлла. ما أحسن غيره فعلمني. Ша динчул а гӀолехь шега кхин далаш ма дац хьуна, Ӏамаден шен ламаз аьлла. ТӀаккха Элчано, алейхиссалату, ша ламаз Ӏамийна саг ву яра. Цундела Делан Элчано вайга ма аьллий: صلوا كما رأيتموني أصلي, ша ма-дарра ламаз де аьлла вайга Элчано. Вай Элчанера, алейхиссалату вассалам, ламаз хьаэца дезаш ду вай. Вай деш долу ламаз Элчан ламазах тера хила дезаш ду. Вай дин Делан Элчано хьадеана дин ду. Цундела вай ламаз а Делан Элчанах тера хила дезаш ду. И цу тӀера Ӏеламнаха хьаэцна, яра Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏамийна долу ламаз кху юкъахьа рукнанаш хьехина цо, ваджибаш хьехина цо. Цу тӀера хьаоьцуш ду Ӏеламнаха шайн далилаш дуй, масалан, Фатихьа деша дезаш хилар, сурат деша дезаш хилар, рукуӀ дан дезаш хилар, хьалтаӀа везаш хилар, дан мел долу, и куц ду-кх Делан Элчано, цунна дийцинарг куц ду-кх, ламазан куц ду-кх, яра доцца дийцича окху хьадисехь деанарг. Ткъа Делан Элчано олу цуьнга, алейхиссалам, дика ду тӀаккха, ша хьоьхур ду хьуна аьлла. Дика ду, ша хьоьхур ду аьлла, Делан Элча ца хьехча ма ца волий цунна. ТӀаккха Делан Элча хьеха дезаш ву цунна. Делан Элчано иза, цо, масалан, насихьат ма диний цуьнга, хьан ламаз лартӀехь де аьлла. Цо сиха деш хилла боху ламаз. Оцу сага ламаз сиха деш хилла боху. ТӀаккха Делан Элчано олу цуьнга: إذا قمت إلى الصلاة, хьажал хьайна олий. Хьо ламазе дӀагӀуьттиний боху, хьо ламазе дӀагӀотта гӀерташ вуй хьо, فأسبغ الوضوء, уггар хьалха ламаз дика кхоччуш ламаз эцалахь аьлла. Кхузахьа исбагӀ хьахийна, цо исбагӀ бохург кхочушдар ду. То есть кхоччуш теме ламаз эцалахь боху цо. Ламаз эцар кхоччуш хила дезаш ду. То есть, сиха тӀехула чекхвалий ма эца бах цо, кхочуш кхачам беш ламаз эца бах. Цул тӀаьхьа Делан Элчано хӀун олу цуьнга: «ثم استقبل القبلة». Цул тӀаьхьа къиблате дӀаверза вай. Са хьалха хьехира бехкамаш юкъахь, дӀаяханчу мажлисехь, бехкамаш юкъахь къиблате дӀаверзар ду. ТӀаккха цо, Делан Элчано олу цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа хьайн къиблате дӀаверзалахь, «فكبر» бах. «فكبر», такбир дойлахь. Къиблате дӀавирзинчул тӀаьхьа такбир дойлахь. Такбир, иза ламазан догӀа ду. Ламазан догӀа. Ламаз чу воьдуш догӀа ду иза. Ткъа такбир ца дича ламаз чу вахана лоруш вац стаг. Цундела «Аллаху акбар» аьлла, ламазе чу воьду иза. «Аллаху акбар» аьлла, ламазе чу воьду иза. «ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن». Цул тӀаьхьа элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Къуръан доьшур ду аьлла. То есть, ахьа такбир до, ламаз оьцу ахь, къиблате дӀавоьрзу, хьо такбир до ахь, цул тӀаьхьа Къуръан доьшур ду ахь. Къуръан цхьайолу риваяташкахь кхузахь Фатихьа деша аьлла ду. Фатихьа деши, цул тӀаьхьа Къуръан деша аьлла ду. Амма кхузахь «ما تيسر معك من القرآن», хьайна хууш долу Къуръанах доьшур ахь аьлла. ТӀаккха Фатихьат илла-билла вайна рукн дуй хууш ду, кхузахь хьайна хууш долу Къуръан доьшийла аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Цхьаболчара и сурат дешар ваджиб ду олий хьаоьцу окхунна тӀера, окху дешнаш тӀера. ХӀунда аьлча Делан Элчано хьайна хууш долу Къуръан деша аьлла цигахь. Деша аьлла амар дина боху. Ткъа цунна къулхӀ дешна, сурат деша дезаш ду. Иза дукхахболчарна гергахь чӀагӀдина суннат ду, амма кху хьадисехь Делан Элчано дина амар ду-кх иза. «ثم اركع», аьлла Делан Элчано, «حتى تطمئن راكعا». Окху накъостан догӀуш долу насихьат кхузара дӀадолуш ду. Цул тӀаьхьа аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀе гӀойла хьо аьлла. РукуӀе гӀойла хьо, «حتى تطمئن راكعا». Хьо рукуӀе ваханчул тӀаьхьа хьан дегӀ сецдаллалц, синтеме сецдаллалц цигахь лаьттийла хьо боху ду иза. ТӀаккха ер ду оцу стаге хилла долу ледарло, то есть сиха деш хилла цо ламаз, хьалатаьӀаш, охьатаьӀаш, сужуде воьдуш. ТӀаккха цо рукуӀе ваханчул тӀаьхьа итмаин боху Делан Элчано. Итмаин боху, иза собар де боху ду-кх цигахь. Цигахь собар де. Цу рукуӀехь собар де. ТӀаккха хӀинца хьо оцу рукуӀе, адам рукуӀе доьдий, и цхьана секундехь сеца а цуьнан дегӀ саца дезаш ду-кх, меттах ца долуш. Цул тӀаьхьа хьаладоьду цунна иза. Иштта Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, «ثم اركع», аьлла, «حتى تطمئن راكعا». РукуӀе воьдийла хьо, рукуӀехь саца а сецча. «ثم ارفع», аьлла Делан Элчано, цул тӀаьхьа рукуӀера хьалавогӀур ву хьо, «حتى تعتدل قائما». Хьал нисвелла, нисса дӀагӀотталц. ХьалавогӀур ву хьо. То есть иштта букар вала йиш яц, нисса хьал нисвала везаш ву саг, рукуӀера хьалавеача. Цхьа вуьг муха рукуӀера хьалавогӀуш, сразу Ӏаввудакх, иза кхочуш хуьлуш дац, ламаз кхочуш хуьлуш дац. РукуӀе лаьтташ вуй со, масала, иштта букъ буй цуьнан рукуӀе валехьа, хьал нисвала везаш ву иза. Нисса хьал нисвала везаш ву. ТӀаккха «ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا», аьлла Делан Элчано. Цул тӀаьхьа сужуде воьдийла хьо, оцу сужуде хьо дӀакхаьчча, цигахь саца а сецча. Цигахьа синтеме саца а сецча. «ثم اركع حتى تطمئن جالسا. ثم ارفع حتى تطمئن جالسا». Цул тӀаьхьа сужудера хьалховр ву хьо, хьала а хайна, охьахиъна дӀатарваллалц. То есть сиха а ца луш. «ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا». Цул тӀаьхьа сужуд дийр ду, юха а шолгӀа долу сужуд де. Иштта хьо сужуде вахча синтеме саца а сецча. «ثم ارفع حتى تطمئن جالسا», иштта охьахуур ву юха аттахьи. «ثم افعل ذلك في صلاتك كلها». Иштта дийр ду ахь хьайн мел долу ламазех. Цо цунна гойтинарг цхьа ракаӀат ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цунна гойтинарг цхьа ракаӀат ду. То есть цо хӀун аьлла цуьнга, бисмилла деша, то есть такбир дай чу воьду хьо ламаз чу, цул тӀаьхьа бисмилла доьшу ахь, цул тӀаьхьа рукуӀе воьду хьо, саца а сецча, сиха а ца луш. Цул тӀаьхьа хьалавоьду хьо, саца а сецча. Цул тӀаьхьа сужуде воьду хьо, юха охьахуу хьо, юха сужуде воьду хьо, юха охьахуу хьо. И ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, окху ламазехь, окху хьадисехь цунна гойтинарг. Кхузахь коьрта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тидам беш долу хӀума хӀун ду? Иза и сиха ца валар ду. Итмиънан юй дукхах болу Ӏеламнаха, цундела иза бехкам хӀоттош ю ламазехь. Итмиънан юй ваджиб ду олий. ТӀаккха Абу Хьанифас единственно ваджиб дац аьлла и синтеме дар ламаз. ТӀаккха кхидӀа болуш болу Ӏеламнаха ламаз синтеме дан дезаш ду боху. Синтеме дан дезаш ду боху. ТӀаккха хӀора меттехьа саца а сецча. Цхьана секундехь сеца а, масалан, хьо рукуӀе воьду, Аллаху акбар олушехь охьавоьдуш ву хьо, охьавахача хотя бы цхьа Ӏуз سبحان ربي العظيم аллал сеца-кх хьо цигахь. Цхьа Ӏуз سبحان ربي العظيم аллал сеца-кх хьо цигахь. ТӀаккха иза мел кӀезиг болуш болу барам бу иза. Иза ламаза ламазехьа хила дезаш долу коьрта арканаш дара уьш. Бисмилла дешар, такбир дар, къиблате верзар, тӀаккха синтеме дар, рукуӀ дар, сужуд дар, шин сужуд юкъе ваххаар. Иза окху ламазехь хьахдина ду. Окху хьадисехь хьахдина ду. Иштта Мухьаммад ибн Ӏамр ибн ӀатаӀс дийцина: أنه كان جالسا مع نفر النبي صلى الله عليه وسلم، نفر من أصحاب النبي، فذكرنا صلاة النبي. Цхьана дийнахь шаьш шайн тобанехьа мажлисехь дехаш дара шаьш боху. Ткъа мажлисехь дехаш долуша Делан Элчан ламаз хьахаделира шаьш боху. Делан Элчан ламаз хьахаделира шайн. ТӀаккха Абу Хьумайд ас-СаӀиди бохучо элира боху: «Со ву-кх уггаре а Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дикох девзаш шуна юкъера», аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «إذا رأيته إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه». Кхузахьа уже такбир муха дан деза сифат ду дуьйцуш. Такбир дуй ламаз дӀадоьхкучу хенахь. ТӀаккха цо боху, цо такбир дечу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен ши куьг дуй хьалаайдеш долу. Иза белшна дуьххьал хьалаайдора боху. Иштта хьалаайдора боху ши куьг. Белш дуьххьал. جعل يديه حذو منكبيه, يديه ерш ду, белш ерш ю منكبيه. Цунна дуьххьал иштта хьалаайдора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ши куьг. ТӀаккха وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо, хӀинца и ша и такбир даре, ши куьг хьалаайдар. Иза цхьаболчара, дукхахболчара иштта олу, цхьаболчара жимма кхин а лекха, хӀинца лергашна хьакхалаш, ца хьакхалаш, иштта а олу, иштта аьлларш а бу. Амма герга дерг дукхах долу хьадисашкахь денарг иштта ши куьг хьалаайдар ду. Цул тӀаьхьа рукуӀе вахча боху, окху Абу СаӀидас, окху Абу Хьумайдас. РукуӀе вахча, и шен голаш юй, иштта хьалоцар боху цо, куьйгацани, хьалоцар боху, яра гола хилча, иштта хьалоцар боху гола, рукуӀе ваханчу хенахь. Иза цигахь цо хӀун дар дуьйцуш ву иза. ثم هصر ظهره. هصر ظهره бохург хӀун ду аьлча, ضغط бохург ду иза. Масалан, шен рукуӀе а води, шен ши куьг, шен ши гола хьа а лоций, и рукуӀе вахча, и букъ хьаланисбора боху цо. Иштта сеттина ца хуьлура цунна букъ, иштта хьаланисбо, вытянуть бора боху цо букъ. Вытянуть бо, куьгашцани муха лахь, куьгаш голаш тӀе вахьа таӀдой, букъ хьаланисбо-кх хьайна. Иштта хьаланисбора боху. ТӀаккха букъ нис хуьлуш хилла цунна. فإذا رفع رأسه إذا استوى боху. Иштта рукуӀера хьалавеача, حتى يعود كل فقار مكانه. Цунна мел йолу меже шен метте дӀахӀуттар боху. Окху Абу Хьумайдо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, мел йолу меже шен метте дӀахӀоттайора цо боху. Кхуза тӀехь Ӏеламнаха разногласие яьлла. ХӀинца и рукуӀе хьалавода-кх иза, хьалавахача, и ши куьг юха хьала а айдина, ша охьавахале санна, ши куьг хьала а айдина, Фатихьа доьшуш санна, охьадилла деза ши куьг, я охьахеца деза аьлла. Цу тӀехь окху дешнаш тӀехула разногласие яьлла. ШафиӀи мазхабехьа, масалан, юха хьалавеача, охьадуьллу цо. Кхечара дӀахеца, ну, йоккха разногласие ю-кх цигахь. Йоккха разногласие ю, дӀахеца оьшу, ца оьшу аьлла. То есть, и куьйгаш мичахь дара цунна? Цунна дегӀ ша ма-хиллара дӀахӀоттийра цо боху, рукуӀе а вахана, рукуӀера хьалавеача. Ткъа хьалавеача цхьаболчара аьлла, иза охьавахале ши куьг охьахецна ма вара иза аьлла. Цхьаболчара, вацара, Фатихьа доьшуш ма вара иза. Фатихьа доьшуш лаьттача, Аллаху акбар аьлла, Ӏан ма ваханий иза. Ткъа ша ма вара хьаланисвелчахьана волуш ву иза. МаьӀанга хьакхийча дерг иштта ду. МаьӀанга хьакхийча дерг иштта ду. Ша рукуӀехьа, масалан, ша бисмилла доьшуш ма-хиллара дӀанислуш вара иза аьлла. РукуӀера хьала ма веанехь. فإذا سجد боху. Цул тӀаьхьа сужуд дуьйцуш ву иза. وإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما. ТӀаккха цо и ши куьг дуй, лаьтта охьадуьллуш долу ши куьг дуй сужуде. Я иштта дӀасадохуьйтий ца дуьллура боху, я иштта дукха чӀогӀа тӀетаӀадай ца дуьллура боху, иштта ши ма-хиллара дуьллура боху. То есть дӀакъовлий ца дуьллура боху, я иштта чӀогӀа хьадоьллий ца дуьллура боху. Иштта нисса дуьллура боху ши куьг. Сужуде вуьйчу хенахь, сужуде лаьтта охьадуьллуш долу ши куьг ду шуна яра. واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة. Кога пӀелгаш дуй, ког, масалан, иштта лаьтташ хилча ког, кога пӀелгаш иштта къиблате дӀабирзина хилар боху. То есть хьаласеттина хилар боху, кога пӀелгаш. ТӀаккха иза боху цо. فإذا جلس, иза охьахиъначул тӀаьхьа боху. Куцанаш ду-кх цхьацца, куьйгаш муха дуьркара, когаш муха буьркара, хӀинца иштта сайн юкъахь лелла ду къамелаш ду-кх кхо дуьйцуш дерш. فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى. ТӀаккха аттахь дезаш охьахиъча боху. Аттахь дезаш, я шин сужуд юкъа охьахиъча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши ког, аьтту ког дӀагӀоттабора боху, аьтту ког дӀагӀоттабора боху, эру ког, ثم جلس على رجله, эру ког тӀе охьахуура боху. То есть цхьа ког дӀагӀоттош хилла цо йисте, важа вукхунна тӀе вахьа хууш хилла. Масалан, вай мо шинна кога тӀе вахьа ховш кхо, иштта вовша тӀиг-тӀигал буьлли. Вахьа ховш кхо Нохчийчохь. Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, деанарг хӀун ду, и цхьана кога тӀе вахьа хаар ду, эру кога тӀе вахьа хууш хилла, аьтту ког дӀагӀоттош хилла. Иза вай хьагойтар ду вай, иншаалла, наглядно. Да, и куц дуй, ша ламазан куц, иншаалла, хьагойтар ду вай. ТӀаккха вай тахана иза юьйцург теори ю, цул тӀаьхьа на практике хьагойтар ду вай. وإذا جلس في الركعة الأخيرة, боху цо. И тӀаьххьара салам луш долу аттахь доьшучу хенахь вахьа хиъча, цо таваррук йора боху. Таваррук боху хӀун ду аьлча, и ког буй, хӀинца хьо тӀе вахьа хууш хилла боху ког буй аттахь доьшучу хенахь. Оцу тӀе вахьа ца хууш, оцу аьтту лаьтташ болу, аьтту куьйга кӀело дӀачекхбоккху ахь иза. Иштта крест-накрест дӀачекхбоккху ахь иза. ТӀе лаьтта вахьа хууш хуьлу хьо. То есть эру агӀонца, хьайн эру агӀонца лаьтта вахьа хууш хуьлу хьо. Цунах таваррук олу. Цунах таваррук олу. Иза гойтар ду вай. وقعد على مقعده боху. Вахьа хуучу хенахь лаьтта вахьа хуара иза боху. То есть шен агӀонца лаьтта вахьа хуара иза. Яра Бухари чохь деана хьадис ду. Ерш мел дерш цхьа хуьлу хӀинца, ШафиӀи мазхабехь доцуш кхечанхьа долуш дац шуна ерш. Ерш вай суннатехь деана дага, суннатехь деана хӀуманаш ду шуна ерш. Цхьаболу баккхий наха ца кхета кху хӀуманашах. Царна шайна девзаш долу ламаз девза. Царна шайна всю жизнь гина долу ламаз девза царна. Масалан, боху вай. Ткъа цхьадолу хӀуманаш нийса хила йиш ю, цхьадерш нийса ца хила йиш ма юй. Ткъа цундела Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, вай Делан Элчане хьаоьцуш ма дуй ламаз дерг, массо а хӀума. Ткъа Делан Элчано ма-дарра дан дезаш ду-кх вай. Мел долу вай деш долу хӀума Делан Элчано ма-дарре дан дезаш ду вай. Ткъа Делан Элчано ма леладарре ца лелача, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла Элчано. Ас ма-дарра ламаз делаш аьлла. Ас дечул ламаз делаш. Ас ма-дарра, со гуш ма-варре ламаз делаш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ерш цхьа куцанаш ду ерш. Ер, масалан, вай дуьйцуш куьг охьадиллар, ког охьабиллар, уьш цхьа категоричный хӀуманаш дац, вай цхьа девнаш дийхалли, цхьа вовшах бидӀаташ ду баха кхайкхадалли, иштта хӀуманаш дац, уьш куцанаш ду, ламаз куцанаш ду ерш. ТӀаккха гӀоле дерг хӀун ду, Делан Элчано ма-дарре дар ду, цхьа шеко яц. Масалан, цхьаболчун ког дӀа ца гӀоттало, цхьаболчун пӀелг хьала ца сетта. Цхьаволчо, масалан, всю жизнь шен шина кога тӀехь ваьхна хуьлу, цунна атта хуьлу шина кога тӀехь ваха. То есть иштта хӀуманаш цхьа муха цунна ерш цхьа категоричный хӀуманаш дац ерш. Ерш суннаташ ду, ткъа цундела шен ма-хуьллу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, терра ламаз дан хьожу хьо, масалан, муха хир дара, тахана хьо цхьаннех тарвала гӀерташ ву, тӀаккха хьо муха дийча динехь Делан Элчанах тарвала везаш ву, хьо кхечанах тарвала йиш йолуш вац. И хьайн ма-хуьллу, то есть хьайн аьтту баре хьаьжжина, те тарвала хьожу хьо Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза куьйгаш, когаш охьадиркар, иза вай, иншааллахӀ, хьа а гойтуш хӀума дийр ду. Тахана хьадис хьаоьцуш ду. Ӏали ибн Аби ТӀалиба дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра ваджжахӀту, яра вступление юй, ламаз дӀадоьрзучу хенахь вступление юй, цигахь деана суннаташ ду. ТӀаккха вай ламазе хьа аша тидам бахьа, даже окху вай хӀинца хьаоьцуш йолу урокаш юй, окху дарсанаш тӀера аша шу практике де довлий, шуна шорта керла хӀума Ӏемар ду шуна. Иза вайна билгал девзаш ду шуна. Шуна шорта керла хӀума Ӏемар ду шуна. ХӀунда аьлча тахана цхьаволу саг хуьлу, шен цхьа дуьххьара дине веанчу хенахь цхьа ламаз тайпа хӀума Ӏама а дой, цу тӀехь дӀавоьдуш хуьлу-кх иза. Цхьана шарахь, 10 шарахь, 20 шарахь дуй. А вай динехьа, масалан, хьуна цхьа керла хӀума хиъний, иза денда дезаш ду. Иза денда дезаш ду. Иза деша дезаш ду. Иза лело дезаш ду. Иштта Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, сахьабаша вайна хьакхачийна ду яра дин. ТӀаккха Ӏело дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цо элира боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, дӀагӀуьттича, ламазе дӀагӀуьттича, цо олура боху: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين», аьлла. Или «وأنا مسلمين، وأنا من المسلمين، اللهم أنت الملك». Яра маьӀна доккхуш дӀадоьшу ас сразу, юха ца ван. Яра «وجهت وجهي» бохуш долу дош, иза ша, я АллахӀ, со Деле вирзина бохург ду иза. Деле вирзина, муьлха Дела вара иза? «فاطر السماوات والأرض», или «فطر السماوات والأرض». Стигланаш, латтанаш кхоьллина Деле вирзина со, «حنيفا», Дела цхьаъ веш ву со. «وما أنا من المشركين», мушрикашах вац со. Хьовсийша кху дуьӀан маьӀнге. «إن صلاتي», тӀаккха цул тӀаьхьа юха тӀечӀагӀдо цо, сан ламаз, ас деш долу сан ламаз, «ونسكي», сан Ӏибадаташ мел дерш, «ومحياي», сан дахар, «ومماتي», сан валар, «لله رب العالمين». Ӏаламийн Дела волуш волу АллахӀан ду шен боху цо. «لا شريك له», цхьа а накъост вац цуьнан царна. «وبذلك أمرت», иштта АллахӀ Дала амар дина суна боху. «وأنا من المسلمين», со бусулбачу нахах а ву боху. То есть Дела цхьаъ вар ду кхузахь деанарг. Дела цхьаъ вар, и мукъарло ду кхузахь деанарг. И хьайн дин дуй, цӀенна ширках дӀа цӀанлаша, Делаца веш волу накъостах дӀа цӀанлаша, Делера бен цхьа а хӀума ца хилар, Делера бен цхьа а хӀума ца хилар мукъарло еша ламаз ду яра. То есть дуьа ду яра. Цул тӀаьхьа боху цо: «اللهم أنت الملك لا», яра ШафиӀи мазхабехь долу дуьа ду шуна, кстати. Яра имам ШафиӀис хаьржина дуьа ду шуна, хӀора ламазан дезаш. «اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت». Цул тӀаьхьа боху: «ХӀай, я АллахӀ, хьо паччахь ву-кх хьо. لا إله إلا أنت, хьо воцург цхьа а Дела а вац. أنت ربي, хьо сан Дела ву, хьо сан Дела ву, وأنا عبدك, со хьан лай ву. ظلمت نفسي, со зуламе ву, ас сайна-сайна зулам дина, واعترفت بذنوبي, ас латкъам бо, ас мукъарло до сайн къиношна. فاغفر لي, суна ахь гечдехьа, فاغفر لي, суна ахь гечдехьа, ذنوبي جميعا, сан мел долу къиношна, боху-кх ахь цигахь. Ламазе чоьхьа волуш бен вац хьуна хӀинца. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, суна хаьа хьуна хьо воцург цхьа а къиношна гечдеш саг а воций. واهدني لأحسن الأخلاق. Цул тӀаьхьа олу ахь: «Я АллахӀ, хаза гӀиллакхаш Ӏамадехьа суна, хаза гӀиллакхаш тӀе нисвехьа со. لا يهدي لأحسنها إلا أنت. Хьо воцург цхьа а ма вацара со хаза гӀиллакх тӀе хӀотто. واصرف عني سيئها. Я АллахӀ, вочу гӀиллакхах гена ваккхахьа со. لا يصرف عني سيئها إلا أنت. Хьо воцург со вочу гӀиллакхах гена ваккха цхьа а ма вац». ГӀиллакхаш доьхуш ву шуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазехь. لبيك وسعديك. Я АллахӀ, хьоьга вирзина-кх со, хьо волчу веана-кх со. Хьоьга вирзина-кх со, хьо волчу веана-кх со. والخير كله في يديك. Дика мел долуш долу хӀума хьан керахь ду-кх. والشر ليس إليك. Вон дерг хьуна тӀедуьллуш дац-кх оха. أنا بك وإليك. Со хьоьца бен, хьан пурбанца бен лелаш вац-кх, хьоьга верза везаш а ву-кх со. تباركت وتعاليت. Боккъала а ма сийлахь хилла-кх хьо, ма цӀена хилла-кх хьо, ма хаза хилла-кх хьо, ма лекха хилла-кх хьо. أستغفرك وأتوب إليك. Я АллахӀ, ас юха а тӀаккха гечдар доьху хьоьга, гечдехьа суна, тоба къобалдехьа сан, олу-кх ахь. Иза ламазан чоьхьа волуш долу дешнаш ду. Ламазан «Аллаху акбар» аьлла такбир динчул тӀаьхьа чоьхьа волуш долу дешнаш ду шуна. И «Ваджжахту» аьлла долу дуьа ду иза. И вай известный риваят юй, иза «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، بذلك أمرت وأنا من المسلمين» аьлларг, иза как бы коьрта хьадис ду. Иза основной риваят ю, иза ШафиӀи мазхабехь сеццаг ду. То есть и начальная часть. И второй часть шена лаахь деша йиш йолуш ду. То есть «اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت» аьлларг дарий. Иза окху тӀехь видео тӀехь дӀагӀоттуьйтур ду вай, иншаллахӀ, и дуьа. Шен Ӏамадалла луучун. ТӀаккха яра вай мел дерг зачитать дира, цуьнан маьӀна зачитать дира вай. Иштта хьал дара. Яра дуӀа ал-истифтахь ду окху хьадис чохь деана долу. ДуӀа ал-истифтахь, то есть ламаз дӀа ма диртинехь деш долу дуьа ду яра. Иза, можно сказать, Фатихьалла два-три раза доккхух а ду иза. Аша тидам бича дуьа ду-кх яра. ЦӀена дуьа ду иза, цӀена тавхьид ду иза, цӀена мукъарло ю иза, цӀена къинойх цӀанвалар ду-кх иза, доцца дийцича. Цул тӀаьхьа яра цо ламаз дӀа ма диртинехь я дуьа дора боху окху Ӏело, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа рукуӀе вахча, масалан, «Аллаху акбар» аьлла, рукуӀе доьлху-кх вай. «سبحان ربي العظيم» деана вайн, ма харра иза хьадогӀур ду вайн. Кхузахь боху цо, цигахь а дуьа дора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун дуьа дора боху? «اللهم لك ركعت وبك آمنت وبك أسلمت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي», олура боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра рукуӀехь деш долу дуьа ду шуна, «سبحان ربي العظيم» аьллачул тӀаьхьа. Иза ца хуучунна Ӏамадехьа шайна. «اللهم لك ركعت». Я АллахӀ, хьуна рукуӀ дина-кх ас. Хьуна вахьтаьӀна-кх со боху ду-кх иза. «وبك آمنت», хьоьца тешна а, хьоьх иман диллина а ву-кх со. «ولك أسلمت», хьуна сайн дегӀ дӀаделла а ву-кх со. «خشع لك», иштта сан лергаш, сан бӀаьргаш, сан кес, сан деӀаргаш, сан нерваш, ша мел долу хӀума хьуна муьтӀахь дина-кх ша боху. То есть сан мел долу дегӀ, оцу дегӀа чохь мел йолу меже а хьуна муьтӀахь йина-кх ас боху. Иштта хьо рукуӀе вахачу хенахь АллахӀна мукъарло до ахь. Сужуде вахча боху, Ӏело иштта хьадисехь, окху хьадисехь хьадуьйцуш ду, сужуде вахча Делан Элчано дуьа дора боху: «اللهم لك سجدت», я АллахӀ, хьуна сужуд дина-кх ас, олий. «وبك آمنت», хьоьх иман диллина а ву-кх со, хьоьх тешна а ву-кх со. «ولك أسلمت», хьоьга сайн дегӀ дӀаделла а ву-кх со, и сайн амр хьоьга дӀаделла а ву-кх со, сайн гӀуллакх хьоьга дӀаделла а ву-кх со. «سجد وجهي للذي», и ас сайн корта вахьтоьхна хьуна боху, лаьтта. Сайн корта вахьтоьхна хьуна боху, хьанна тоьхна ас? Суна кхоьллина волчу Далла тоьхна ас иза. Со кхоьллина волуш волу. Со сайн кеп гуц хӀоттийна волуш волу. Сайна бӀаьрселло, сайна лерселло делла волчунна охьабиллина-кх ша шен корта боху сужуде. تبارك الله أحسن الخالقين. Баккъала а ма хаза хӀума кхуллуш верг ву-кх иза боху, шен Дела. Баккъала а ма хаза кхуллуш хилла-кх цо шен халкъ боху Аллан. Окху дуьхьангахь цо. То есть хастош ву-кх иза Аллаха, шен халкъан тӀехь хастош ву иза. Цо кхоллар дуй, хьуна муьтӀахь хилла, хьуна сужуде вахара со, хьо баккъала а хаза кхуллуш верг вара, ахь кхоьллина дара-кх суна бӀаьрселло, лерселло, тӀаккха сан юьхь-сипат ахь кхоьллина дара-кх аьлла мукъарло ду Аллахьан деш долу сужудехь. Яра سبحان ربي الأعلى аьллачул тӀаьхьа олуш ду шуна. سبحان ربي الأعلى кхоуза олахь, цул тӀаьхьа اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت سجد وجهي الذي олий, и дуьа до ахь. Иза суннат ду шуна. То есть суннатчаха Ӏело деана долу, суннатехь деана долу дуьӀанаш дуьйцуш ду вай. Ламазехь деш долу. ثم يكون من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم. ТӀаккха кхин цхьа дуьа деш меттиг яра боху. То есть, получается, вай диъ дуьа деш меттиг ю-кх ламазехь. Коьрта дуьӀанаш догӀуш. Иза ламаз дӀа ма диркинехь, цул тӀаьхьа рукуӀехь, цул тӀаьхьа сужудехь, цул тӀаьхьа салам даллахь. Йиъ меттиг ю дуьӀанаш деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо иштта салам даллахь, тӀаьхьара ташаххуд дешначул тӀаьхьа олар боху Ӏело, радияллаху Ӏанху, олар боху: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت, я АллахӀ, гечде суна. Ша ас хьалха теттина долу къинош, тӀаьхьа теттина долу къинош, وما أسررت, къайлахь динарг, وما أعلنت, гучахь динарг, وما أسرفت, совнах динарг, وما أنت أعلم به مني. ТӀаккха суна чул а дикох хьуна хууш долу къиношна. أنت المقدم وأنت المؤخر. Я АллахӀ, хьо ву-кх саг хьалха воккхуш верг, тӀаьхьа тоттуш верг, то есть декъаллехь, дакъазехь бохург ду-кх иза. لا إله إلا أنت. Я АллахӀ, хьо воцург цхьа шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ма вац аьлла, мукъарло ма до ша боху. Иза аттахьият дешначул тӀаьхьа салам даллахь деш долу дуьа ду. Кхин цхьа дуьа ду цигахь, иза хьехор ду вай. Яра хьадис Муслим чохь деана ду. Ӏелигара, хьовсалаш, достоверно малхсан хьадисехьа, Ӏелигара окху хьадис чохь диъ дуьа деана. Ваджжахту деана, тӀаккха оццул хаза маьӀна хилла долу. Ваджжахту деана, цул тӀаьхьа рукуӀехь дерг деана, сужудехь деанарг, салам даллахь деана. И диъ дуьа ду шуна. Цхьана хьадис чохь диъ дуьа Ӏамадо аша. Цул тӀаьхьа шайн ламазехьа иза деша а доьшуш, цуьнан царний Ӏибадат дан йиш ю шу. Иза дуьанах лаьцна дара. Цул тӀаьхьа Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, 218-й, 218-гӀа долу хьадис ду: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة بالليل كبر. Иштта кхин цхьа такбир ма диннехьа, деш долу дуьа ду кху хьадисехь деана. Иза элча, Ӏалайхиссалам, буьйсанна самаваьлча, кхузахь буьйса аьлла билгалдина, буьйсанна самаваьлча. Цхьаболу Ӏеламнаха цундела яра дуьа тахӀаджуди дуьа ду аьлла. ТахӀаджуди хьалагӀеттича деш долу дуьа ду аьлла. Мейца ламазе дӀа ма гӀуьтту. Ва ШафиӀи мазхӀабехь тӀечӀагӀдина дерг дара. سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك. Иза АллахӀ хастор ду, я АллахӀ, ма цӀена хилла-кх хьо. Хастам бу-кх хьуна. وتبارك اسمك, баккъала хьан цӀераш ма еза хилла, ма сийлахь хилла. وتعالى جدك, баккъала хьан меттиг ма лекха хилла. ولا إله غيرك, хьо воцург Дела ма ца хилла аьлла. Иштта мукъарло ду АллахӀ хастош олуш. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀа ма диркина дуьйш хилла. Ткъа яра вай дийцина долу дуьанаш дуй, уьш хийца йиш йолуш ду шуна. Цхьа категорично дац шуна, вай ма-аллара, хийца йиш йолуш ду шуна. Цхьадолчу меттехь, масалан, тахӀаджудехь леладан йиш йолуш ду шуна яра, я кхечанхьа деша йиш йолуш ду шуна, цхьа кхин, цхьа муха цунна доза хӀоттийна хӀума дац цигахь. Цул тӀаьхьа Делан Элчано الله أكبر كبيرا олура боху. الله أكبر كبيرا олий, то есть سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك, цул тӀаьхьа الله أكبر كبيرا олура боху. Баккъала ма лекха хилла-кх хьо, АллахӀ. ثم يقول: أعوذ بالله السميع العليم, цул тӀаьхьа олура боху цо. أعوذ بالله, то есть со, я АллахӀ, со ларло-кх. Хезаш волуш, гуш а волуш, хууш волуш волчу Делаца со ларло-кх, من الشيطان الرجيم, шайтӀанах, неӀалт хилла долу шайтӀанах, من همزه ونفخه ونفثه, цунна васвасах, цунна сихьранах, цунна боьхаллах а ларлора ша. Олу-кх цо, шайтӀанах ларвар доьху цо. Массо а цунах хьадала йиш йолуш долу вон хӀуманах. Абу Давудс, имам Ахьмадс, Ибн Маджас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду яра. Яра хьадис цхьаболу Ӏеламнаха гӀийла ду аьлла. Важа хьадис малх санна Сахьихь Муслим чохь деана хьадис дара. Иштта хьадис ду, яра кхузахьа хьахдина дерг и дуьа дара. То есть истифтахь дуӀа дара кхузахь хьахдина дерг. То есть яра цхьа жима кхечу агӀор дара. Цул тӀаьхьа Ӏабдату дуьйцу, Ӏумар ибн аль-Хаттабу كان يجهر بهؤلاء الكلمات يقول, Ӏумар ибн аль-Хаттабу доьшуш хилла долу, нахана хаза а хезаш доьшуш хилла, ламаз дӀа ма диркинехь доьшуш хилла долу дешнаш дара хьуна боху. Так. Хезаш вац боху YouTube чохь. Всё. ТӀаккха иза дӀайолахь, язйора-кх юха. Ӏумар ибн аль-Хаттабу доьшура боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يجهر, Ӏумар ибн аль-Хаттабу и ша ламаз ма диннехь деш долу дуӀа дуй, иза хаза а хезаш доьшура боху: «سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك», олий. Яра ша гӀийла хьадис ду, ша гӀийла хьадис ду, амма кхузахь Ӏумаригара а деана яра. Кхузахь Ӏумаригара а деана, и цо иштта нахана хаза а хезаш доьшура аьлла, и ламаз дӀадоьркуш деш хилла долу дуӀа. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа كان يقول هؤلاء الكلمات وقال المروزي سألت أبا عبد الله. نعم. Ну, и ша Ӏелимашна къобалдина хьадис ду яра хьадис. «سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك» бохуш дерг. Цул тӀаьхьа Ӏайшата дийцина хьадис ду: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير». Ламаз дӀадоьркучу хенахь, хӀинца куц дуьйцу Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. Куц дуьйцу, кхузахь цхьацца керла хӀума ду. Куц дуьйцу, цо боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀадоьркучу хенахь такбирца дӀадоладора боху. «Аллаху акбар» аьлла дӀадоладора боху. «والقراءة», цул тӀаьхьа къираата дӀайолайора боху цо «الحمد لله رب العالمين» цани. То есть Къуръан деша дӀаволалора боху иза «الحمد لله رب العالمين» цани. ТӀаккха цо хӀун гойту кхузахь? Бисмилла хезаш доьшуш ца хилар гойту цо. Цундела имам Малики мазхабехь ма вообще бисмилла доьшуш дац, оцу хьадисе тевжина. Амма дукхахболу Ӏелимаш наха бисмилла доьшуш ду, но бисмилла шегахь доьшу-кх. «بسم الله الرحمن الرحيم» шегахь олу цо, цул тӀаьхьа нахана хезаш «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀадеша волу иза. И дика дац. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀинца хьажал. Хьаолур-кх айса, йо, замыкать деш хилла. Да, ин хьанал те айса. ТӀаккха мичахь дара вай, а? Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанха, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш, бисмилла деш волавелча, «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀаволалур боху. «الحمد لله رب العالمين», бисмилла хаза ца хозуьйтуш. Цул тӀаьхьа, «وكان إذا ركع», кхузахь суннат ду-кх вайн. Кхузахь суннат хӀун ду? И бисмилла доьшучу хенахь бисмилла шегахь дешар. «وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه». Кхузахь кхин цхьа суннат ду вайна билгалдаьлла Ӏайшатигара, радияллаху Ӏанха, иза цо рукуӀе вахча, цуьнан корта буй, и корта муха лаьттара дуьйцу Ӏайшата. ХӀинца иштта вахтаьӀна а ца хуьлура боху, олабелла а ца хуьлура иза, я хьалаайбелла а ца хуьлура иза боху. И корта нийса лаьтташ хуьлура боху, дегӀа царний, букъа царний нийса лаьтташ хуьлура боху цуьнан. И корта буй, масалан, ша со рукуӀехь волуш. ТӀаккха وكان إذا رفع رأسه من السجدة, тӀаккха цо сужудера иза хьалавахча, сужудера хьалахайча, эр ду-кх вай цунах, لم يسجد حتى يستوي جالسا. Иза шаллоха сужуд ца дора цо боху, нисса ваххиъна дӀатарваллалц. Шин сужуд юкъахь ваххиъна дӀатарваллалца шалло долу сужуд ца дора цо боху. То есть темехь дора боху ду-кх и ламаз. وكان يقول في كل ركعتين التحية. ТӀаккха хӀора ши бисмилла дешначул тӀаьхьа аттахьа доьшура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть шин бисмиллел дукхаха цхьа ракаӀат деш ца хилла боху ду-кх иза. Шин бисмиллел дукхаха цхьа ракаӀат деш ца хилла дукхачу хьолахь. وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى, иза вай дийцира, аьтту ког дӀахӀоттабора, эрочун тӀе ваххуара аьлла. Боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха: وكان ينهى عن عقبة الشاة, кхузахь керла хӀума ду вайн, яра Муслим чохь деана малсан хьадис ду шуна. وكان ينهى عن عقبة الشيطان. И шайтӀанах терра ваххаар ца магадора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШайтӀанах терра ваххаар муха ду шуна аьлча, ша ши ког буй хӀинца, масалан, вай обычно оцу ши ког иштта тӀиг-тӀигал билла вахховш-кх вай. И ши ког дӀаса а бохуьйтий, лаьтта вахху-кх хьо, лаьтта вахху-кх хьо, жӀаьла санна. Иштта мегаш дац боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع. Иштта жӀаьло вахьа ма-диллара и ши куьг дуй, масала, сужуде вахча, хӀинца яра вай куьг вахьа диллу-кх вай. И пхьарс санна царна иштта мел долу ши куьг, иштта мел долу ши куьг вахьа дилла лаьтта ца магадора боху, жӀаьло санна мел долу ши куьг вахьа дилла ца магадора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшатигара деана иза. وكان يختم صلاته بالتسليم. Кхузахь салам деана, окху хьадисехь салам деана, салам, ламаз дӀадерзо лууш хилча, Делан Элчано салам лой дӀадерзадора боху. Салам лой дӀадерзадора боху. Ткъа цунаха кхузахь Ӏелимнаха кху тӀера хьаэцна салама ваджиб ду аьлла, рукн ду аьлла, ламазехь бӀогӀам бу аьлла, салам ца делча ламазера аравалар ца хуьлу. ТӀаккха цунаха Так. ХӀинца хьажахь, микрофонаш дӀаяйина ас полностью. Камера тӀехь йогӀу звук. Может, ша трансляция хила мега галъял. Микрофон бехк ца хила мега иза. Цхьа ду вайн. Микрофонаш дӀаяйина ас полностью. С камера тӀехь йогӀу звук. ТӀаккха яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадина долу хӀуманаш яра. ТӀаккха жӀаьла санна вахха а ца магадина цо, жӀаьла санна рукуӀ, сужуде вахча ши куьг вахьа дилла а ца магадина цо. ТӀаккха и ламаз дӀадерзочу хенахьа, салам делла дӀа а дерзадора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Муслим чохь деана хьадис дара яра. Хезаш дуй адам? Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, 221-ра хьадис ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إنما جعل الإمام ليؤتم به», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, имам хьалла ламазехьа шена тӀаьхьавазийтар хьалма хӀоттина ду шуна аьлла. То есть имаман тӀаьхьадаза дезаш ду шуна аьлла. Имаманна тӀаьхьадаза дезаш ду шуна, тӀаккха имамас диннарг дан дезаш ду шуна бохург ду иза. «فإذا كبر فكبروا». ТӀаккха имамо ламаз такбир дича, такбир дойла аша боху. Цо «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа «Аллаху акбар» олийла аша. «وإذا ركع فاركعوا». Цо иза рукуӀе вахча, цунна тӀаьхьа рукуӀе доьлхийла шу. «وإذا قال سمع الله لمن حمده», цо «سمع الله لمن حمده» ма аьллехь, то есть хьалавогӀучу «سمع الله لمن حمده» олу кхой. «فقولوا», аша олийла: «ربنا لك الحمد، اللهم ربنا لك الحمد», я АллахӀ, хастам бу хьуна, олийла аша боху. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха хӀун аьлла, имамо цхьана жамаӀатехь хилча, имамо «سمع الله لمن حمده» олу, тӀаьхьахӀуьттинчара «ربنا ولك الحمد» олу. ТӀаьхьахӀуьттинчара «سمع الله لمن حمده» ала оьшуш дац. Цул тӀаьхьа: «وإذا صلى قائما فصلوا قياما», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. «فإذا صلى قائما فصلوا قياما». ТӀаккха имам гӀеттина лаьтташ волуш хьал далехьа, шу цунна тӀаьхьа хьал дӀа а гӀуьттина ламаз дойла аша боху. То есть иза имам хьалагӀеттина деш валехь, аша хьалагӀеттина дойла. «وإذا صلى قاعدا», имам ваххиъна вехаш валехьа, имам ваххиъна ламаз деш валехьа, аша цунна тӀаьхьа вахха а хевшина ламаз дойла боху. ТӀаккха «فصلوا قعودا أجمعون» боху, متفق عليه. Иза Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. ТӀаккха вахха ховший, массара дехаш долуш ламаз дойла аша элира боху. Кхузахь кху хьадисехь гуш дерг хӀун ду вайна, цхьаболу Ӏеламнаха, иза имам Ахьмад цу тӀе а тевжина аьлла, имам цхьа бахьана долуш ваххиъна ламаз деш вуй, масалан, латталуш воцуш ваххиъна ламаз деш вуй, имаман тӀаьхьахӀуьттина вай тӀехьара берш вахха ховшур бу аьлла. То есть имам ваххиъна хилча, имам ма вуй дӀатекхо дезаш дерг. И цунна буквально массо а хӀуманна тӀехь цунна тӀаьхьадаза деза аьлла, иза имам Ахьмад цу тӀе тевжина аьлла. КхидӀа болчара аьлла, имам ШафиӀис, кхечара, имам ма, хӀинца Абу Бакр тӀаьххьара дина долу ламаз дуй, цунна тӀе тевжина, имам вехаш валехьа, цунна тӀаьхьахӀуьттина болчара хьалагӀеттина дийр ду, иза тӀаьххьара дина долу ламаз ду, цу тӀехь сецца а ду, цундела, масалан, имам ма ваххиъна валехьа, цхьа бахьана долуша, цунна тӀаьхьахӀиттинчара гӀеттина болуш дийр ду ламаз аьлла. Иштта хьал ду кхузахьа, цундела ша, кхузахь кхин а хӀун ду, тӀаьхьависа мегаш ца хилар ду окху хьадисехь. Масалан, хьо имаман тӀаьхьахӀуьттина вуй, «فإذا ركع فاركعوا» аьлла Делан Элчано. Цо рукуӀ ма дина, рукуӀ де аьлла цо. И «фа» дуй цигахь диллина долу. Иза цо ма дина де бохург ду иза. ТӀаккха цхьа жима хан яьлча дан йиш йолуш дац иза. Я иза рукуӀе вахана юха хьалавеанчул тӀаьхьа дан йиш йолуш дац иза. Иза рукуӀе ма ваханехьа, цунна тӀаьхьа ваха везаш ву хьо. Ну, хьалхавала йиш яц хьан. Цо динчул тӀаьхьа, цунна динчул тӀаьхьа дан дезаш ву хьо и рукуӀ, масалан, цул хьалхавала йиш йолуш вац. Хьалхавалар цу хьокъехь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехьа деана ду. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай. YouTube чуьра звук дӀаяьлла боху. Свет дӀаяьлла боху. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, тоам бийр бу вай. Telegram чохь беш хезаш хир бу, скорее всего. ТӀаккха вай я 10 хьадис схьаэцна моьтту суна. 10 хьадис схьаэцна, дех дӀа ду яра дакъа, яра ламазан куц дуьйцуш. Дех дӀа ду, цу тӀехь кхо мажлис йийр ю вай, иншааллахӀ. Кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀинца хезаш юй те эфир? Интересно. Дистхилал YouTube чохь. Telegram ас дӀаяйина шуна. Сала. Со хезаш вуй те, интересно? Хезаш ву, вац, цхьаммо цхьа алийша. Ага. Тажим, Нухь, хьо чохь вуй? YouTube чохь вуй хьо? Яра хӀинца ас перезапустить йина яра эфир. Перезапустить йина, цо прерываться дан ца дан, хьовсийша вай дӀакъовлале. Звук пропадать деш хилла, перезапустить йича. ГӀуллакх хир дарий те? Алла, амин, ва ийяка, баракаллаху фика, хи, жазакаллаху хайран. Яра техник галийлаш яцахь. Хьехам бийр бара вай. Так, ассаламу алейкум, звук яц, ва алейкум ассалам. Так, может, так, хезаш ву боху. Тхайна Telegram чохь мичахь дала мегар дара хаттар. Доккхун тайпа шарахь техник нийса ца яккхара. Дела, техник нийса ча цхьа шайтӀан болх бу кхузахь дӀабоьдуш берг. ТӀаьхьа вац, не поймёшь. Техникел дукха хӀума дац, но чё-то цхьаъ галйолуш, важа галйолуш, иштта Ӏаш ду-кх, хӀун дийр ду вай? Вай керахь хӀуманаш дац кхарш. Техник йоцуш а ма дац хьуна, бадига аьлча. Telegram чохь Саид Али аьлла канал яц, цу тӀе директ чу язъе. Цу чу хьош ву со. Наггахь бац ца дийцар. ХӀинца звук пропадать деш ю хӀинца данный момент. Звук пропадать деш ю, яц хьовса, если яц, значит, так будем делать. Сразу перезапустить йир ю ас, галъял ма йолаллехь. Да, яла, яли звук юха. Ага. Австри-Вени, Walmart дастар. ДӀавала Австри-Вени, ва. КегӀат хьайна ду кхузахь бац ца дезар. Ой, ца, сон цхьа галам яьлла окхунна хӀу яьлла. ХӀинца получается, эр ас, эр, хӀинца юха хьовса аьлча, дӀаели кхин, получается, юха елина звук. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суна хьен бехк бу. ДӀайуьйш яц и звук? Звук всё нормально было. Всё, так. Иди ду-кх вай, звук галъяьлла валахь. Перезапускать будем сразу. ТӀаккха аса дӀайуьйшу шуна. ТӀаккха вовшахкхетар ду вай, иншаллах.